En Javeriana Estéreo, Blues. I was born down in Mississippi, raised on the shell-cop farm. Yes, I was born down in Mississippi, raised on the shell-cop farm. I would be so tired, hot, and hungry, I didn't know where my next meal was coming from. Had to get up early every morning with the rising sun. I had to get up early every morning with the rising sun. I had to keep on working until my job is done. I had to work from sun up, sundown, could never go to town. Had to work from sun up to sundown, could never go to town. When I would get home from work, all I can do lay my body down. Sometimes I work all day long, no food to eat, oh yeah. Sometimes I work all day long with no food to eat. I would work so long, I wouldn't have no shoes on my feet. Bienvenidos a Historias del Blues en Javeriana Estéreo. Aquí estamos, Samuel Lozada al frente del Control Master, Diego Luis Martínez en la realización. Les damos la bienvenida al programa número 32 de 2025, en el que vamos a recorrer el blues y sus alrededores, recordando al recientemente fallecido Cool John Ferguson, celebrando también los 25 años de la Fundación Jus Blues, y escuchando apartes de los nuevos discos de Troch Band y la leyenda John Primer, encargado de abrir este espacio con el tema Born in Mississippi. Hoy nos vamos a detener en esta primera parte en un viaje de regreso. Es un viaje al origen, al polvo, al alma, porque cuando un músico vuelve a sus raíces con la intención de honrarlas, pues el resultado puede ser poderoso. Y eso es exactamente lo que encontramos en el más reciente álbum de John Primer, Mississippi Ground. Desde Camden, allá en el Mississippi, donde la infancia de Primer se tejió entre campos de algodón, cantos espirituales, hasta que llegó a las calles de Chicago, que lo vieron crecer como guitarrista. Este disco es un tributo sincero, es visceral a ese lugar que lo formó
antes de que las carreteras lo llevaran lejos. Fue grabado en Clarksdale, la cuna del blues, y Mississippi Ground vibra con la energía cruda del Delta. Primer combina composiciones originales con versiones de clásicos, logrando un equilibrio entre homenaje y autenticidad. Su guitarra, con ese sonido inconfundible, oscila entre el fuego de un slide eléctrico que nos recuerda a Elmore James y la melancolía de un fraseo que evoca los lamentos del sur más profundo. Él no está solo en esta travesía. Bobby Rush, Charlie Musselwhite, Watermelon Slim se suman como cómplices, aportando maestría y personalidad a cada tema. Sus colaboraciones refuerzan el sentido de comunidad, de herencia, de conversación entre generaciones que atraviesa todo este álbum. A sus 80 años, John Primer reafirma su lugar en la historia del blues, su voz aún resuena con fuerza y su guitarra sigue contando historias con la sinceridad de quien ha vivido cada verso. Mississippi Ground no es solo un disco, es una lección de tradición, de resistencia y de memoria. Y aquí en Historias del Blues celebramos ese regreso al origen, porque el blues, cuando se canta desde la raíz, no solo suena, también sana, como este tema, Down in the Bottom. by.
Well, I hope to see me when I come streaking by. She got a bad old man, I'm too young to die. Boy, I gotta leave here. He caught me. I ain't got no time to lose. I hitchhiked my way to Chicago. That's when I met the blues. I heard the blues down in Mississippi, but I didn't know what it was all about. I heard the music in the hood. I could hear some blues in everybody's house. When I first caught the blues, rode it all the way to Chicago. Yeah, when I first caught the blues, I rode all the way to Chicago. Well, I'm so glad that the blues won't ever let me go. I got the blues on the highway, take with me everywhere I go. I got the blues on the highway, I take it with me everywhere I go. I just love these blues, I'm so glad they won't let me go. Everywhere I go, I take the blues to your town. Everywhere I go, I take the blues to your town. I'm so glad that the blues won't let me down. I'm so glad that the blues won't let me down. Presentábamos When I Met the Blues de John Primer. Estamos en Historias del Blues. Nos escuchan los domingos de 4 a 5 de la tarde en Javeriana Estéreo 91.9 FM. Vamos a recordar ahora en nuestro programa a un guitarrista que no cabía en etiquetas ni géneros, un hombre cuya música parecía haberle habitado los dedos desde antes de nacer. Cool John Ferguson. Nacido un 3 de diciembre de 1953 en Beaufort, Carolina del Sur, Ferguson tomó la guitarra
a los 3 años, al revés, porque era zurdo y muy curioso. Y sin saberlo, empezó a dibujar un estilo propio, inimitable. A los 5 ya tocaba gospel con sus hermanos en una agrupación familiar, Little John and the Ferguson Sisters. Su padre era pastor de la Nueva Iglesia de Cristo y sembró en él una raíz espiritual pues que jamás abandonaría. Él lo dijo en una entrevista con Music Maker Foundation, una organización con la que tejió su historia artística y solidaria. El gospel dejó huellas profundas en mi manera de tocar. Hay algo de África, de lo rural y de lo espiritual en cada nota. Durante la escuela, Ferguson sumó la trompeta y la lectura musical a su arsenal y formó la banda Plastic Society. Tocaba también en la iglesia con esa agrupación 2 veces cada domingo. Su vida, que fue marcada por la fe y el sonido, pues lo llevó a conocer al reverendo Ike, un predicador itinerante que lo invitó a sus giras por Texas. Más adelante se estableció en Durham, Carolina del Norte. Allí trabajó en construcción para complementar sus ingresos y fue la comunidad quien empezó a llamarlo cool por su forma de caminar, por su forma de hablar, por su forma de ser, y así nació su nombre artístico que lo acompañaría por el resto de su camino, Cool John Ferguson. Taj Mahal, ese viejo sabio del blues, lo ubicó entre los 5 mejores guitarristas del mundo, junto a titanes como Hendrix, como Wes Montgomery y Django Reinhardt. Para él, Ferguson era mucho más que un músico, era una presencia, era una voz, una vibración distinta en la industria. Desde 1990 y durante décadas, Ferguson fue director de desarrollo artístico en Music Maker Foundation, ayudando a veteranos olvidados a grabar por primera vez y abriendo también camino a nuevos talentos. Él grabó 4 discos como solista y participó en más de 20 producciones. Su guitarra era casa, era escuela y era también un refugio. Cool John Ferguson murió el pasado 12 de agosto, se fue sin estridencias, como quien sabe que su legado ya está sembrado. Dejó una huella silenciosa, muy profunda, en ese tejido espiritual del blues contemporáneo y fue parte esencial del renacer del género en este nuevo siglo, y su nombre seguirá sonando sin prisa en esas almas que entienden que el blues es memoria, es resistencia y redención, además de música. De Cool John Ferguson traemos para ustedes Low Country Blues y Song for Brenda.
Cool John Ferguson nos ofrecía Straight Church. Estamos en Historias del Blues. Nos escuchan todos los domingos de 4 a 5 de la tarde en 91.9 FM en Bogotá, vía streaming en javerianestereo.com, también en la app Tuning Radio. Este programa se retransmite los jueves a las 4 de la tarde en la Radio Universidad de Nariño, gracias a la Red de Radio Universitaria de Colombia. Si ustedes tienen comentarios o sugerencias, tenemos varios medios para que nos los comuniquen. Los correos electrónicos blues@javerianestereo.com o historiasdelblues@gmail.com. También en X, donde nos encuentran como @historiasblues o @javeriana919fm, y también a través del WhatsApp +57 317 515 1794.
En Historias del Blues, hoy celebramos no solo la música, sino el gesto. Porque el blues también se honra con acciones concretas, como la que realiza la Jus Blues Music Foundation al cumplir 25 años de incansable labor. Para conmemorar sus bodas de plata, la Fundación lanzó un álbum que es más que una recopilación. Es una fotografía sonora del alma del blues, del soul y del gospel. Está disponible en formato digital desde abril y ya con una esperada edición en vinilo programada para este mes. Este disco reúne a figuras legendarias que han dado forma al patrimonio musical afroamericano. Están Bobby Rush, Duna Greenleaf, Benny Turner, Truddy Lynn, Jimmy Burns, Sakiyah Hooker, Theodis Ely, Latimore, Tini Tucker, Lucky Peterson y Mr. Zip. Todos ellos se unen en esta colección que combina grabaciones nuevas con otras que ya son parte de la historia viva del blues. Pero la celebración pues no terminó ahí. Del 31 de julio hasta el 2 de agosto en Biloxi, Mississippi, se llevó a cabo una nueva edición de los Jus Blues Music Awards. Conciertos, paneles de conversación y una ceremonia dedicada a rendir homenaje a las leyendas vivas del blues. Y este año, pues, el reconocimiento fue para dos grandes del blues de Chicago, Shirley Johnson y Willie Buck. Desde su fundación, la Jus Blues Music Foundation ha sido un pilar esencial en la defensa y difusión de la música que nació del alma afroamericana del sur de Estados Unidos. Su misión ha sido clara: honrar a los artistas que han dado forma a un legado cultural que aún palpita en cada acorde de guitarra slide y en cada verso que habla de amor, de dolor, de esperanza y de resistencia. Esta colección del 25 aniversario de Jus Blues es una invitación a celebrar, a recordar y sobre todo a seguir escuchando, porque el blues también es memoria, es comunidad y es redención. Vamos a escuchar primero a Bobby Rush con la canción Garbage Man y luego a Theodis Ely con Blues is Calling My Name. Ladies and gentlemen, this is Bobby Rush. Let me tell you about a situation that happened to me. It may have happened to you too. But let me tell you about it. It goes like this. Have you ever been mistreated by someone you shouldn't have loved? Have you ever been mistreated by someone you really love? Out of all the men my woman could have left me for, she left me for the garbage man. No matter how bad she treated me, still can't get out my mind. No matter how bad you treated me, still can't get out my mind. Every time I see a garbage can, I think about her and the garbage man all the time.
If I ever get my woman to come back, buy myself a garbage truck. If I ever get my woman to come back, I'm gonna buy myself a garbage truck. And when my garbage can't get full, I'm talking about real full, up to the top, full. I'm gonna take it and dump that stuff way out in the woods. And that's just blues for you. Y'all, blues is calling my name. I've got to answer, Lord, blues is calling my name. Blues falling down in the valley, falling down just like rain, knocking on my front door, tapping on my window pane, sliding down my pole, crawling through my veins. I've got to answer y'all long. Blues is calling my name. Blues up on the mountaintop, falling down just like rain. First I tried to ignore it, hoping it would go away. But every time I look around, it was right there in my face, staring at my mirror, on my phone every time it rained, standing in the shadows, camping out in my brain. I've got to answer your Lord. Blues is calling my name. Blues is falling down in the valley, falling down just like rain. Can I play? Told my mama, she say, son, you ought to be ashamed. You ought to get you a real job with benefits and perks and things. I went to talk to my papa. Papa shook his head and cried. He say, son, please tell me the reason why. I say, Papa, you know I got the answer. Hey, the blues is calling my name. Blues is up on the mountaintop, y'all, falling down just like rain. Oh.
to church and praising God. He brought me off these streets, y'all. And you know he set me free. If it wasn't for the grace of God, I would be dead and gone. I would be in a piece of hell on my own, y'all. I'm standing here to tell y'all I can see my way through now, yeah. I can see my way through now. 'Cause it ain't who you is till you is who you ain't. You got to learn what you live, and you got to live what you learn, y'all. I placed it all before him, 'cause the battle's mine no more. I surrender all of my shortcomings, place them all at your door, yeah. Now I'm standing here to tell y'all I can see my way through now. I can see my way through now. Now it's time to live right. If we want to walk the right path, y'all, so we got to do what's right. We got to keep it all together, 'cause God will make it all right. Now I'm standing here to tell y'all I can see my way through now, y'all. See my way through now. See, I can see my way. I can see my way through now. Presentábamos See My Way God de Lockie Peterson. En Historias del Blues celebramos 10 años de exploración sonora con la Stephen Troch Band, que nos presenta su cuarto álbum de estudio, The Dawning, un disco que, aunque nace del blues, se atreve a caminar sin miedo por nuevos territorios musicales. Desde sus primeras notas, The Dawning nos invita a un viaje vibrante, donde el blues se entrelaza con el country, el swing, el rhythm and blues y hasta con pinceladas de reggae y psicodelia. La banda ha madurado y se nota. Hay cohesión, hay riqueza en las composiciones y, sobre todo, hay una interacción fluida entre músicos que se escuchan, se entienden y se complementan. Stephen Troch, con su voz rasposa y su armónica siempre expresiva, sigue siendo el alma del grupo, pero en esta entrega el protagonismo se reparte con generosidad. Lisbeth Spangers en el bajo y coros, Matti de Rigge en la guitarra y Dennis de Gier en la batería y percusión consolidan un sonido robusto, dinámico, donde cada instrumento tiene algo que decir. La producción a cargo de Naked Productions es pulcra y detallista. Guitarras que evocan el espíritu de Ennio Morricone, ritmos con esencia sárico y momentos inesperados donde el ska y el reggae se funden con pasajes psicodélicos. Todo eso cabe en este álbum sin perder el hilo conductor del blues. The Dawning no es solo una celebración de raíces, es una expansión, una reinvención, una mirada fresca y contemporánea que confirma que la música, cuando se hace con honestidad, sigue siendo un viaje sin fronteras. Celebramos este espíritu inquieto, esa búsqueda constante. El blues, como la vida, se transforma, se mezcla, se renueva y en ese cruce de caminos la Stephen Troch Band ha encontrado su voz y a continuación nos ofrece la canción Double Down.
We are the buck riders, and we ride out at night. We rob the churches and burn them to the ground. The people tremble when they hear us approach. Of all the roving bandits, they fear us the most. Once we were no criminals, just hard-working folks, scraping to survive. Our harvest yielded too little. The taxes were too high. We could not pay them, but we tried. We're buck riders, riding true tonight. Some say we're heroes, others say we're just lowlife. We are the buck riders, forced to run and hide. What fate awaits when they capture us alive? The authorities are brutal for those who rob or steal. They cut off their right hand and break them on the wheel. Once we were no criminals, just hard-working folk, scraping to survive. Our harvest yielded too little. The taxes were too high. We could not pay them, but we tried. We're buck riders, riding true tonight. Some say we're heroes, others say we're just lowlives. Buck riders, buck riders, buck riders. We are buck riders, buck riders. Escuchábamos Buck Riders de Steven Troch Band. Y así llegamos al final de esta edición de Historias del Blues. Hoy nos acompañaron en este recorrido John Primer, Cool John Ferguson, artistas de la Fundación Jus Blues, y Steven Troch Band, que cierra esta emisión con el tema You Came Along. En el Control Master estuvo Samuel Lozada, en la realización Diego Luis Martínez Ramírez. Los esperamos el próximo domingo a las 4 de la tarde con más historias del blues en Javerian Estéreo, Música Sin Fronteras. Well, the sweet things you say, they always brighten up my day. And the sweet things you do
that life has got so much to offer me. That life